Илбек Чиңіс кӱні чағдапча. Чыл сай ағаа чарыдылған аймах мероприятиелер кибірле иртірілчелер. Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде тиксі Хакасияның пулуңнарынаң чахсы сарнапчатхан ырҷылар чыылыс парғаннар. Олар «Піс пу сағысха сын полчабыс» тіп, марығның араласчылары полчалар. Пу марығ читінҷі хати ирткен. Ол чир-суғны хынарға ӱгретче, кӧӧктірче. Пастап марығның таллағлығ чардығы полған на городта паза аймахтарда ирт парыбызарға кирек полған. Мында 100 азыра кізі араласхан. Иң артыхтары финалға килгеннер. Марығ араласчылары ӱс номинация хоостыра марығласханнар. Пастағы номинацияда узы пӧзік ырҷылар полғаннар. Олар ікі пӧлікке чарылғаннар. Пастап 16-20 частығ ырҷылар сарнааннар, анаң 21-35 частығлар. Соонаң пос кӧңнінең сарнирға хынчатхан ырҷылар ідӧк ікі чардыхти постарының узын кӧзідерге сценаға сыхханнар. Иң соонда пос кӧңнінең сарнапчатхан ӧмелер араласчылары сценада устарын кӧзіткеннер. Оларны пӧзік устығ чарғыҷылар паалааннар. Илбек Адалығ чаада Илбек Чиңіс кӱнін чағын иткен сарыннар ам даа истілче паза истілер.